Terus tiang-tiang sing cara dakwah nggih niku ngancam-ngancam ngamal ra ditampa, wis ngamal ra mesti ikhlas, wis ngamal ra mesti bener, wis pokoke tambah repot. Tambah ngamal tambah repot. Wis ngaji ra mesti napa ikhlas. Wis pokoke repot-repot. Iku sebenarnya nak tenggene akhirat didepno pangeran terus wis kaya saiki tak putus asa ana saka rahmatku kaya kowe zaman ning dunya tukang ngancam kawula. Nah sing bejo nggih kula mboten nate ngancam jenengan aman kok. Aman kula nek aman terus aman kula. Skriten lah sang swarga pokoke mlebu. Terus niki penting peringatan nggih kula jenengan terus. Nah, kelemahan yang ada di kitab Ihya menurut ahli hadis dalam riwayat-riwayat itu pertama ulama yang mentakhris dikurin Zainuddin Al-Iraqi 200 tahun setelah Ihya, tapi itu belum sempurna. Terus tahun 1300 lahir seorang alim allamah al-muhaddis al-kabir namanya Said Az-Zabidi. Said Az-Zabidi itu orang pertama yang ithaf yang bisa memausulkan atau memastikan hadis yang masalah di Ihya ternyata punya adit ke dalam ilmu hadis itu punya penguat dari sekian riwayat min turuqin mukhtalifah. Niki penting kula aturaken karena sekarang wong ra iso ngaji, penggaweane kuliah, penggaweane diskusi, nganggur dikandani kiai jare ana hadise ta ora. Repot. Atau kita ora iso kok takok ana hadise ta ora. Padahal nek ditakoki ya ora siap. Lho kowe dipodhe ning ATM ana hadise ta ora iku. Lah nek pacaran ana hadise ta ora. Terus diskusi sing mewawancarai lanang wedok kumpul ana hadise to. Dadi eleng pangeran wiridan ditakokno hadise, tapi nek lanang wedok kumpul gak usah hadis-hadisan, bener. Supaya wis. Terus niki kula cuplek napa masalah-masalah niki teng ithaf juz 11 nggih. Terus teng ithaf juz 10 riyen sing kula aturaken kula waca mawon mesti boten kula fotokopi. Nggih sing nate kula critakno. Dan saya tidak main-main, artinya kula suwun wiridan iki dados solusi kita nggih. Paling ndak tahulah. Tahu pernah dilihat Allah kita meyakini ya Hanan ya Manan. Kula waca nggih, kula waca nomor nggih. Niki sing teng juz 11 halamanipun 659 niki mausulai ithaf. Bon dhewe ana mungkin mboten enten fotokopi. Qala Ibnu Adi Warwal Hakim fi Nawadir min hadits Jabir qala li Jibril niki dawuh Kanjeng Nabi. Qala li Jibril suatu saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritani malaikat Jibril, ya Muhammad inna Allah ta'ala yukhatibuni yaumal qiyamah fayaqulu ya Jibril mali arafulanan fi sufufi ahli nar. Jibril, aku kok roh fulan iku isone neraka iku piye salusule piye? Fa aku lho mongko dawuh sapa ingsun. Ini kata Jibril. Ya Rabbi inni lam ajid lahu hasanatan ya'udu 'alaiha khairuhal yaum. Karena saat teliti dia ada baiknya sama sekali yang bisa dijadikan dia rujukan sekarang. Orang apa iblis. Makanya saya ada alasan untuk masukkan dia ke surga kata Jibril. Fayaqulu Allahu ta'ala inni asma'uhu fi darid dunya. Ini dawuh pangeran. Inni asma'uhu fi darid dunya yaqulu ya Hannan ya Mannan fatihi fas'alhu. Ora aku tahu krungu dekne tahu wiridan ya Hannan ya Manan. Saya takono kenapa dene wiridan niku. Saya kulo mongko jawab sapa rajul wa hal min Hannanin Mannanin ghairullah. Ketika ditanya Jibril, kok tahu wiridan ya Hannan ya Manan terus. Ya pancen sing Hannan namung Allah, sing Manan namung Allah. Fa khudu mongko nyekel ingsun biadi ing tangane wong min sufufi ahli nar fa udkhilahu fi sufufi ahli jannah. Dari walhasil Jibril jadi Allah itu janggal sekali, protes sekali kalau orang yang pernah wiridan ya Hanan ya Manan itu masuk neraka. Sampai Jibril diprotes pangeran, ya Jibril kenapa orang itu harus di neraka ya? Jadi Jibril, mboten enten api iblis Gusti. Ora aku tahu krungu wiridan ya Hanan ya Manan. Jadi saya takokno, bareng ditakokno, dene jawabe wahal min Hananin Mannanin ghairullah. Akhirnya Jibril harus memasukkan dia ke surga. Kalau ya roh Jibril bak grimbong apa ikhlas ya roh. Pokoknya malah hasil dia kena instruksi kudu nglebokno ning apa? Swarga. Dan ini penting kalau aturaken nggih karena alasan untuk masuk neraka itu juga banyak. Alasan untuk masuk swarga ya banyak. Lagi kiai-kiai temu balik sing terlalu siddah. Iku kabeh lu sing deleng-eleng alasan mlebu neraka. Zaman saiki rusak jagungan yang rasani neraka. Sholat yo riya neraka, bangun masjid kok subhat neraka. Neraka terus.
Maca Quran ra ikhlas neraka. Wis maca ora iso ora bener makroje neraka. Bener makroje ora maknane neraka. Lara. Wong kok seneng manitiane napa? Neraka. Kalau nanti ketemu kiai ngoten niku kula tangleti. Sepertinya Anda lebih tahu jalan ke neraka timbang ke surga. Lah senengane ngancam neraka berarti roe dalan ning neraka. Lah itu saya pastikan ajaran itu salah. Ikhya yang jadi rujukan seluruh ulama di dunia Hujjatul Islam itu meriwayatkan kiai yang model kayak itu nanti dihadapkan Tuhan, terus kata Allah, sekarang kamu saya pastikan lepas dari rahmat saya sebagaimana Anda sering melepaskan hamba-hambaku dari rahmatnya Allah. Anda sing ngaji itu memiliki pengancam-pengancam amatir ya, itu harus berhenti. Saat ini juga harus apa? Berhenti. Karena alasan mlebu neraka itu ya memang banyak, tapi alasan mlebu surga gitu ada. Ya kadhe kiai nek jenis ngoten itu dibantah. Tapi kalau jenengan ayo ora mesti lho Gus mlebu surga. Ya jaman kowe enak. Tapi ora mesti mlebu neraka, Mbah. Padha ora mesti ini kok. Padha apa? Lah kalau sama-sama ndak mesti itu ada riwayat orang tadi ketika kaum mlebu neraka dekne melengak terus ditanya Allah, "Kenapa kamu melengak?" Jare janiku kula nu mboten nyangka sakwise keluar kon neraka kan balik malih. Terus sampai Allah kan mlebu swarga. Artinya gara-gara rojak dia punya harapan sama Allah, ndadekno napa selamat. Mengenai ketika Imam Ghazali rojaknya dia menjadikan dia selamat menjadi ahli napa? Jannah. Terus mengenai lewat ngaji ini saya pastikan saya itu kan gada kitab Ihya itu 3. Ihya yang pernah zaman saya ngaji di Sarang sama Mbah Mun sama beberapa kiai. Terus Ihya zaman saya sering didhawuhi Bapak. Terus 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu saya beli sarahnya kitab Ithaf. Ini kalau cerita tahadus bin Ni'mat. Sampeyan oleh gak cocok, nak ra cocok ditandingi. Pokoke wong alim kudu ngomong terus. Dadi sing hasud ben nandingi, sing seneng ben anut. Pokoke kemungkinane loro. Dadi mesti bener ya ngomong terus. Ya kalau ngomong mbek sing tiang-tiang hasud, gak apa-apa. Hasud mbek aku ora apa-apa, tapi dimulai dari kompetisi. Jadi alimnya saya ini saya ora usah nasabe. Nak nasabe kadung liru kan angel dadanane. Misalnya kadung dene Pak. Dengan wonten orang kiai ra ana kiai, aku ngalim nang ora ana kiai ora bakal dadi kiai. Kan nasabe serang nek ditoto kadung keliru kan. Semua iso didongkrak lewat gak hasud ajane kan iso didongkrak kan. Kelirune nasab ditopang apike ati. Lah nek kelirune nasab ditopang hasud kan tambah parah kan. Tambah dua kesalahan kan, tambah dua napa? Ya ada juga kiai yang tidak punya nasab, sowan saya saiki dadi kiai apik karena selaman gremeng guys. Kulo ngalim lah Gus murah anak kiai ada dadi kiai. Suwe-suwe tambah ajar ta, Mas. Suwen kulo. Ben dadi kiai nggih. Hasoten ilangi kok terus dadi kiai. Nah nasab kulo lah iya kliru nasab kok ditopang atimu apik. Nah kenane kan ati bosok plus nasab elek dadi malah double, malah napa? Double. Salah kok double. Salah ku sitok-sitok ae ora usah napa double. Jadi cara nyupir serapati iso mobil elek. Wah, wis repot. Lah nek mobil elek supire kudu hebat, iso bengkel. Dadi kok rusak sithik iku. Dadi ini penting kula aturaken gitu. Terus wong ora oleh ngoten niku. Misale ngamal diteror, ngamal apik mesti ditampa, bangun masjid mesti ikhlas. Kadang kok dhuwit subhat. Saiki masjid wis rusak, wae cilik guyon nek ana khotbah do ngomong. Wes, kok seru roh kiai ngoten. Cilik ngamuk nang masjid guyon diamuk. Cok ngomong nek guyon nang masjid. Kalau sering diprotes iki, Gus ana jenengan ra tau nglawe cilik guyon nang masjid. Yang pengiran orang loro yo aku loro ora malah dikawulo. Cara hukumnya pangeran cilik ora kena hukum. Rofial kolamu ansalasin. Sing kena hukum jenengan malam. Itu ora urusan. Baca cilik kan mboten kena hukum kan? Ya ora perlu diloroi. Tapi nak ngrameni tiyang wiridan. Nek kok dari wiridan kok kuku krameni kowe lha ngopo ae. Kowe lha pengeran ana carane kok krungu iku wiridan model opo? Wong aku ora krungu. Padahal kula ora wiridan. Wong ora krungu. Karena kula wong alim cara berpikir masyaallah bejane caci cilik rong duwe dosa pelayan yo pantes guyon. Ya pantes.
Iso guyon pelayan ya Allah cek rahmane pangeran. Cah cilik anak yang melarat, anak wong cilik kabeh iso guyon iso pelayan. Wis ngono ning perang omahe pangeran betu wae apik ngono ae. Agak narake sampai terus ngono. Sing sitok elek terus. Wah, wis repot. Nah, sing ngancam terus iku sok ben diancam pangeran. Kula mboten, kula ora mlebu ancaman tadi. Aman kula aman. Paham ya. Jadi tiang peduli cah cilik ramene masjid diamuk ya oleh tapi aja berlebihan ya biasa wis. Nggih biasa mawon. Artine nggih biasa mawon wis. Nek sing tuwa rame lha iku lagi loro. Wis tuwa wae ora rame. Cah cilik rame ana normale to nggih. Difaham ya terus. Mulane niki penting kula maknani nggih. Dadi setiap wali, setiap ulama, setiap siapa saja itu ada lafaz sifatnya Allah yang dikenang. Ini rumahnya. Sampai nggak harus memaksakan persis ya Hanan ya Manan, tapi kalau makna nih, jadi Hanan itu maknanya zat sing ate welase. Sampai cara maknani welas gini, matikan toma anda, matikan khayal anda. Kalau baleni malih, matikan khayal anda, matikan toma anda. Nanti ono wong rasa uripe lara perkarane melarat ditagih hutang, keluarga gak percaya, wis dianggap banyak masalah. Itu karena dia salah, cara melihat hidup itu salah. Misalnya begini, misalnya ini bayang lo sampai jadi kaulan Allah sing tenan. Duwe orang duwe utang akeh, masalah wakeh. Kalau Anda orang mukmin yang baik, tentu kesalahan ini kamu kembalikan ke Anda. Misalnya di seurep boros, gak tertib jika utang banyak. Kalau Anda sadar, kalau misalnya Anda tidak sadar, sanggup utang tekdir, yes biasa. Artinya biasa yes. Biro-biro aku tahu diutangi wong. Sebetulnya ketika orang ditagih ada masalah itu kan ada poin negatif. Misalnya hari itu ditagih, anggap aja kesalahan dimaki-maki orang 1 jam, ditagih 1 jam berarti tahu ngalami musibah 1 jam. Kau bisa berpikir positif sebenarnya. Tapi aku pas utang 10 menit istiqai. Berarti ya aku tahu diamuk tapi tahu dipercaya. Artinya kan Anda wong utang nanti ditagih kan berarti pernah di poin dipercaya kan? Loh iya dong, nganti kasih utang nggak tahu dipercaya kan? Berarti asli dasar yang Anda dapatkan adalah nikmat utang dipercaya. Tapi dasar orangnya lek sing dieling-eling kasus ora dipercaya nih. Iku tegas utek. Ana wong diusir mertuane sudah anak 3 4, ya kan ya diusir mertua misalnya. Mestinya dia mikir, tapi sing dipasrai minta no prawani ku aku. Saya wis 3 tahun dia anak mertuaku lagi Mesir, berarti dipercaya 3 tahun, ada tragedi 1 hari, ya masih bagus lah, sama si impas 2 tahun lebih 359 hari, sanggup aja ngono. Jadi ya Allah ternyata nikmati jenengan tak lebih banyak. Jadi pas gue diusir ngomongin kan, orang beli di Gusti diusir. Padahal perawanan kalau entek dulu ngomong gue no, ternyata pengusiran hanya sekarang. Cek rohmani jenengan. Gue lebih kesempatan nikmati 3 tahun kurang nopo sehari. Itu pikirannya wali. Nah kamu gak wali. Nabi sinten sing gudikan kan? Ayo ber sing gudikan. Nabi dolan rokono ayo ber. Repot. Itu ana nabi sinten? Ayo. Nabi Ayub gudikan. Jare ning ati digukur ben ono kreweng jare kiye-kiye nak aku dhewe ora roh ono ning arep ono kreweng barang ya ora. Sing cerita ge Indonesia to digawe mau dikukur ben ono kreweng. Padahal marah ono kreweng to ora ya ora jelas. Tapi sing ngomong dia wis ben sik kreweng ya wis ono ngene ngono. Ojo melacak secara sejarah, ini secara empirik enggak mungkin karena di Arab enggak ada nopo. Ya sama-sama ngono. Niku ketika sakit itu hampir 8 tahun dan tidak minta Allah supaya sembuh. Terus nanti kabar ini cerita-cerita tentang kitab-kitab terus nanti diusir, saking baunya diusir nanti semacam-macam, nanti didakok nih satu gubuk reyot teng ujung kampung, bahkan di luar kampung. Ketika istrinya pun buatan kuat nyuwun supados jenengan kekasih pangeran mbok nyuwun supaya diselamatkan dari penyakit ini. Takoknya ten, wakam zaman usikhah.
Aku sehat terus pirang tahun, aku ora lara pirang tahun. Ngelani wonten 40 tahun. Niki lara ini nembe 8 tahun. Ijek kurang akeh. Oh, sehatku belah aku cek suwe sehatku. Jadi dekne dono berarti kurang berang tahun. Misalnya loro 48 tahun, sehatnya 40 berarti kurang 30 loro tahun. Ini cara berpikir ngoten. Jadi cara berpikir wali di orang awam itu benten. Ya begitu, bahwa yang dikenang di Allah sifat rohmane, sifat asik, ya begitu. Misalnya orang pegatan kan ya, wong rabi 10 tahun pegatan, orang terus khotimah, bisa ngeloni 10 tahun gak bayar, itu luar biasa. Orang nak bocor ngayu selanang kritik, tadi akan, itu mau bayar, pertemuan berapa? Sanggup aja orang curi-curi pegatan nih, paham ya? Dulu itu tak lari pikirannya wali, gue kekurangan itu. Jadi wali itu mau sisi rahmatnya Allah. Nah kira wali, mulane raro cara berpikir wali raro. Lah iku resikone kayak gak wali iku. Salah ora wali, ngene pisan kok gak wali, rugi ya. Itu cara berpikir begitu. Jadi rahmane Allah tertanam betul. Mulane ketika Kanjeng Nabi diusir dari Mekah sampai terlunta-lunta, sampai kelaparan, sampai dihina. Kalau aja apal dongane Nabi, bahkan saya tulis di figura. Dongane mengatakan, ya Allah, ya Rabbi, illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Illam yakun bika ghadabun aliyya fala ubali. Ini saya yang alami itu kecil sekali, sepele. Yang penting engkau tidak murka sama saya, maka saya tidak peduli. Oke, kalau engkau illam yakun bika ghadabun aliyya, asal engkau tidak murka sama saya, ini tidak masalah, Gusti. Jadi pikirannya Rasulullah itu, saya dakwah ini karena Allah dan Allah senang saya mengalami ini dan semua yang saya alami adalah ibadah, ya sudah. Dia happy saja. Nah masalahnya tadi kita ini mikir dunia nganggo tomak kita, nganggo emosi kita. Misalnya kita damuk bojo mati tok ndindet tersinggung, lanang damuk wedok iku ino. Itu Anda salah. Harusnya nak ketika kita sabar cara berpikir sederhana. Ya kok ono ganjaran gak modal. Gak usah sedekah, gak usah mulang, mbok sabar tok diganjar. Sanggup ae ono lapangan ganjaran tanpa modal. Mau sabar gak modal, pas ngamus tinggal ngopi atau TV bar, damai. Kau cara berpikir cukup wong lanang jawab wong wedok, gengsi tersinggung, itu pikirannya setan, orang tersinggungan bareng biasa ya. Ya betul saya tak kalau betul kalau saat ini kepengen kalau males nak ada nih ngamuk, kalau nganti saat ini gitu dari mana? Alasan kalau gini, aku tahu pas sadar saat. Sekali-kali Gus nak jenengan tak amuk males. Iki kula jawab. Aku iku kiai melarat dik. Ora duwe ngamal sedekah ate, ora duwe ngamal akeh. Tidak bangsa ngamal sing ra modal-modal tak telatih dia. Sesuai kamu kula nu misen. Ngani-ngani kisen. Dewe tak jawab itu. Dadi kula nu misalnya kotos kula ngiyai teng mriki sering kecewa Ruhin Mustafa iki sering. Tapi cara berpikir kula ngoten. Aku sedekah nurukan ya ora mesti iso. Ngangkat derajat nurukan ora mesti iso. Nyabari kok ora iso ora modal. Wis ngoten mawon kan gampang kan? Lha kok ora wali-wali ora roh carane berpikir wong bener kok ora. Anane tersinggung. Ngaji digal turu murid elek. Oh, murid elek. Lah jangan-jangan cara pangeran oh kiai elek. Nerangnone gak menarik nganti muridnya turu ya. Mereka sama-sama mungkin kan? Ya sama-sama mungkin kan? Mungkin muridnya yang disalahkan, gak jagem regani guru. Tapi bisa saja cara Allah gurunya, oh materinya tidak menarik, jika murid Anda hidup. Nah ya repot. Nah daripada bodoh-bodoh mungkin disalahno, nganggo ilmu pengiran sabar itu baik. Selesai kan? Nah aku makomku wis ngono. Mengenai kula bebas tuntutan, mun kula pikir, kula mun anut ilmu wali-wali, mau kula anut ilmu yang bodoh-bodoh mau. Nggak mau anut ilmu yang bodoh, mau pilihan anut ilmu yang bodoh. Jadi gampang di dunia ini gampang. Mengenai kalau wasiatnya bapak tak eleng-eleng setunggal. Dari sekian wasiat sing mulai eleng-eleng setunggal, wasiat kenalum sudut langit gak apa-apa. Sementing aja mulya ora enak. Jadi bapak lu ngantos sepuh biasa tidak Anda sudah lu. Dia marung senengan, ngerti itu yang ini tunggu dia marung. Kok saya marung deh? Dia nggak ada duit cilik. Karena ada nggak ada duit cilik. Akhir tak ngerti kalau tadi nggak ada duit cilik. Ya kita ketemu kiai sing sering takut. Iya duit cilik orang tendam, orang tendam.
Dia senang guyon, ya alasannya bapak ngoten. Ruwet. Wong awam nak mbok turuti ruwet. Kiai mergawe ra pantes, kiai marung ora pantes, kiai ra salat qobliyah gak pantes. Terus mbok turuti ra ono bae. Lha ngene iki mbok turuti kabeh ora terus tajim ya ora. Wis ngono-ngono ae. Kesel ya. Biarno ya, biarno. Kalau nanti di soal wong awam sholat di masjid, Gus kalau betul nanti sholat qobliyah jenengan, padahal kalau sing awam sholat qobliyah. Buang gue nih ibadah seminggu besar qobliyah, ngiane gue dua gangan, ngurus sapi, ngurus kebun. Lah aku dia, 24 jam ngaji, bukan sholat qobliyah. Lo kuat jadi kayak aku, bar subuh mulang, bar maghrib mulang, bar isya mulang. Aku orang keduanya seminggu bisa di masjid dua, gue udah sholat apa qobliyah. Iya Gus. Nah ini sholat tarang-tarang nggak melete. Sholat tarang-tarang nggak melete. Benda apa? Jumat kan. Ini gua nggak kancane setan dulu. Ngamal larang-larang wes ngadili dia. Oh diri pun dari ketemu. Malah saya kembali anak kalau sholat kopi. Ampun aku sama pes standar. Ampun gajaran itu pes standar. Kalau nanti kita datang sedan, wong suga ya nak rakusing. Ini kalau cerita ini hadis soke. Kalau ini sakit guyon, padahal ini hadis soke. Nabi ku ya kadang itu ya kena wong soleh, orang ini kena jadi soleh itu terlalu optimal. Saat ini aneh. Kalau cerita ini hadis soke teman. Jadi ada orang marat-marat itu. Ya kan yang marat-marat sholat kanjeng Nabi ya Rasulullah. Zahaba al-dusur bil ujur. Wong sing suga-suga ini anak ini namung ganjaran tok. Yusallu nakama nusalli wa yasumu nakama nasum. Nggih do poso, nggih do salat kados kita, jare yang kere-kere. Tapi mereka di kelebihan wa tasaddaku nabi fuduli amwalihi. Mereka di kelebihan nak di duwe iso sedekah, kalau kita ora iso sedekah. Iku ngono tenan, hati sokhe ya. Terus akhirnya kaji nabi ku jek ape? Arti nabi dijawab, ngene lho Cem yo. Kan tak warai, kowe tawari wiridan sing ora usah sedekah lah, ganjaran padha mek sing sedekah lah. Sing nabi diwari wiridan. Walhasil si suge-suge akhirnya kerungu. Ya akhirnya wiridan yang sama di wiridan yang kere-kere. Ayo repot. Padahal kelebihan yang kere di wiridan sing gak diwarah nama-nama. Akhirnya Nabi kebetulan sakit jawab mana akhirnya. Ya dari kafan luwa yu'tihi mayasa. Akhirnya wis ra iso disaingi kan wis suge, pasane bener, sedekah bener. Lho tekan wiridan wong marat. Mulane nak sing marat-marat itu ada dadalan. Aku ora usah haji koyo Gus Bahak mergo aku melarat, mergo salat Jumat wa khijul fuqara wal masalahe si sugih lah Jumatan. Sampai ana wong ngelarat usul. Apa kene Gus? Masjid ora oleh wong sugih Jumatan. Lha ngono Jumatan wong melarat kok melok. Lah selama ini solusine wong melarat itu kan kelar Jumatan kan masjid itu kan wa khijul fuqara. Artinya wong melarat itu ora Jumatan ora apa-apa cukup salat Jumat, sholat Jumat wahidul kor. Tapi masalahnya sing sugih ya Jumatan. Tapi kan gak mungkin ono ajaran sebaiknya yang sugih tidak usah Jumatan lah. Supaya itu bagian fukara. Lalu sanggal kayaknya yang juga sing berlebihan banget. Terus repot, ngadepi wis kadung keliru ku repot. Lah ini agama. Tapi ono sing mesti wong sugih ra kuat iki rido mek takdir. Lalu gue takdir pada melarat protes, ridho jadi suka gue gampang Gus, ridho jadi melarat repot mana kan? Lalu ridho jadi Gus suka alim gampang, ridho melarat ino goblok, angel. Ya angel mana? Jadi nilai ibadah tinggi gitu contoh. Selama nih wong alim kudu diancam barang, benono iku jadi lagi ngaji tenan ya. Terus kalau maknanya sita-sita gitu. Jadi Hanna ini contoh kata Hanna. Hanna itu sayang. Di kowe kudu di keyakinan senajan to sak detik 2 menit. Nah Allah itu Hannan tenan. Kula niku suwun kula niku mboten main-main nggih. Kula niku tak niati taqarrub ila Allah. Mbok sampean tau ngopi napa nate mangan jajan napa nate turu. 0,0 sekian detik, syukur-syukur sak detik lebih. Kowe kudu tahu seneng pangeran tenanan. Mbok nang ngatur kula ora kudu terus. Hampir semua wali yang mukasyafah itu pas talazud bil halal. Dewi Syabul Qadir Jilani, tidak ada orang wali diangkat kecuali pas talazud bima abahahuwah, kecuali tahu nikmati barang sing diolehno Allah. Terus ini beda dengan fatwa-fatwa yang terlalu ekstrim. Jadi misalnya ngeten ya,
Kulo nu nak bojo kula nyuwun bakso, utawa anak kula njuk jajan, kok kowe tok seneng tenan, niku kula turuti. Ora gampang kita dilihat Allah setiap saat dalam keadaan hatiku seneng tenan. Kita sering dilihat Allah hati gedumel, di bojo kurang ayu, kurang taat. Suasana politik kurang menguntungkan, suasana awak kurang sehat. Kita ini selalu dilihat Allah dengan hati-hati guncang, hati-hati protes. Bojo kula sering tak kandhani, aku kepengin dik pisan sak detik lah tahu ditingali Allah, atiku ridho tenan ning Allah. Berhubung aku manusia kadang ridane ngendani seneng tangi turu bar ngopi, seneng esok-esok nak bar sarapan, enggak apa-apa, tapi semuanya ini kita topang dan tahu ada 0,0 sekian menit, syukur-syukur sampai menit didelok Allah pas happy, pas seneng nenggone takdiri Allah Subhanahu wa ta'ala. Kau sekali kue gagal mempertahankan seneng kena ancaman malam yardo biqodoi walam yasbir ala balai fal yakhrus min tahti ardi wasamai. Terakhir wal yatlub rabban siwa. Nah nganti Allah roh atimu protes terus kurang. Ini dikane Allah aja manggon bumiku, aja manggon langitku. Nak perlu aja golek pangeran liyane aku. Mana rata-rata wali itu happy, ciri utama wali itu happy. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Mereka anggap susah itu kriminal, bukan apa-apa. Karena susah ini menjadikan jangan-jangan aku didelok Allah pas susah kok koyo gak rido be apa sing wis diputusno. Apa? Kalau sering ditakoki iki, Gus kula nu roh jenengan ku aneh. Dikandani tiyang mboten seneng jenengan ya tenang, dikandani seneng ya tenang. Ini tak jawab, kula niku kuwatir nak terlintas ning pikiranku kepengin sesuatu, misalnya kepengin wong seneng aku, kepengin wong hormat aku, iku ruwet, kepengin arah kesampean kecewa. Lah wong kok kecewa ning kerajaane Allah Subhanahu wa ta'ala. Anak kejadiannya apa yang ngono ben ngono sekalian kulo menak indillah wis kabeh kersane Allah. Sampai kayak gitu sepuluh nak ngendikan ngoten sing sering konsultasi. Lah niku sing mari darani jenengan para pengiran diwarai malah ngandani om. Diwarai malah ngandani om. Jadi pantangannya wali itu kecewa, pantangannya orang alim itu kecewa. Itu makanya orang guyon itu seneng. Bukan apa. Jadi ajane guyon itu tapi di ilmu tenan. Supaya tahu lah Allah roh hatimu tenan anteng ridho be Allah. Paling enggak ridho be keadaan ini. Yes, enggak harus terus. Nah, kita kan gedungan terus tuh guys. Jadi wong soleh kurang alim, nek salim kurang populer, kurang untuk doa. Karena ono bare. Iku ning dunia kesalehan wae ono target-target yang tidak kesampaian. Misalnya wis haji, malah jek ono sing gelo. Kowe tahu ketemu kaji elek, bar kaji jek gremeng perkara. Masa Gus kula nate kaji sami sih tok, ora pas haji akbar. Wis kaji sik jari ngelem perkara haji apa akbar. Akbar biasa. Wong kok elek nganti ngono. Lha wis jamaah ngeluh, ora ning soft awal. Barang cuma cita wata, wah sayangnya ra imame aku. Blok urip apa-apaan. Angger salat jamaah wis si Imam Mustofa dek sapa penting cek madhep ngulon bar wis. Kau usah nyoal imame makhrote kurang ngene tuh maknine ngene. Zaman Nabi Sugeng mau dawuh sallu khalfa mangqala la ilaha illallah. Sampai Ibnu Umar wa top-top sahabat nate makmum hajat tuh gento-gentone wong. Sing nate mateni Abdul bin Zubair. Iku nak dadi imam Abdul bin Umar purun makmum. Pernah ditanya, "Kenapa Anda makmum orang zalim?" Ya pas salat itu pas apik, jadi aku makmum. Ibnu Umar gak tahu salat dadi imam. Nate makmum hajat sing populer gento sing nate mateni sinten Abdul bin Zubair. Elek-elek tabi'in hajat, mergo mateni Abdul bin Zubair pas ning ngarepe Ka'bah. Wong kafir ora wani mateni ning tanah haram. Hajat tuh wani saking gendone napa? Hajat. Mulane gara wong Arab gowedeng wong kelakuan koyo napa? Hajat. Lha iku Ibnu Umar mate makmum hajat. Mergo hajat itu dari mriki gubernur panglima perang. Niku nggih makmum. Gowedenge Ibnu Umar mek hajat. Tapi yang lain sholat di makmum nih, takut. Ya dia, sholat urusan sholat dari makmum aja. Dia hajat lafadznya la ilaha illallah. Jadi orang dulu itu lebih simpel, orang sekarang enggak. Beda kelompok mau makmum, makrote keliru mau makmum. Kiai mutong ke masjid, mau tuh ngeras sholat di masjid itu ganti masjid dia. Lalu imamnya ada masalah yang sama. Aku lah sakit cekel deh. Yang kalau nanti jemaatan mau jadi makmumnya mau selawe imam baca Fatihah aku yakin ra bener cara standar makhraj gak bener. Santri kula kalih niku ahli fikih niku iya ada kula mboten ada. Dan kula gurune.
Ya tak barno ya ada barang langsung ke mobil, Gus obatin ada kena kak sholat pisan semarem, gelem sholat sampai ini barang. Dene protes, tapi cara mazhab Syafi'i Jumatan kedong 40 ngene-ngene. Lah cara mazhab Ahmad bin Hanbal mau 6 ya cukup, mau 70 kakean namanya. Jadi jeneng intikal mazhab. Wah, aku mazhabku akeh ya intikal. Tenang ae. Terus tak terangno, aku naik ada berarti suudzon mbek pangeran sawangane iku salatku ora ditampa. Wah, aku mantep ditampa. Akhirnya dia kutu nih ada astagfirullah apa ya ada barang, padahal kesel. Jadi saya tuh khawatir kulo. Nah, coba sekarang tuh ada masalah ya. Itu saya alami betul pas saya di perjalanan pas dari Jogja. Kalau sholat Jumat disyaratkan 40, ada perkampungan baru, ngenteni 40 kesuwen. Ning dingkon jenenge masjid itu butuh awal. Awal kadang wong 10, kadang wong 20, Jumatan mawon. Kita intikal mazhab dulu. Kalau ndak ngenteni 40 gelem Jumatan sedeng ra dadi napa? Masjid. Terus saya itu punya pengalaman, saya itu punya santri urip teng Kalimantan. Urip tenang di pedalaman Kalimantan. Saya tidak tahu apa majikannya ilegal logging apa enggak ada izin, tapi dia santri. Lah itu lucu, dia tanya saya. Sampai sekarang masih di pedalaman Kalimantan. Tanya saya, Gus, wong Islam bener jenengan, sak fasek-fasek itu kangen pengiran. Padahal komunitas itu ilegal logging. Itu kalau Jumat dijak sholat duhur ngomong tenang. Pak Yai Putih tuh Jumat kok sholat duhur. Jadi lucu wong awam itu protes wong Jumat kok sholat duhur. Padahal ini orang tua itu sepuluh kok jadi. Akhirnya ya ora bener santri sing awam iku Jumat kok sholat duhur. Akhirnya orang tua Jumatan. Lalu itu mana ya orang mustautin, cara Syafi'i mustautin berdomisili ya ndak, tak tampuh ya ndak. Terus tak omong gini. Sak kenal-kenal wong mbek madzhab Syafi'i kenal aku maca aku kitab wae, gak apa-apa Jumatan. Orang mustautin lah. Wis intikal madzhab. Tak pamit no Imam Syafi'i itu omong. Mantep deh. Iya. Karena enggak gampang. Enggak gampang. Imam Syafi'i tidak pernah bayangkan kondisi itu. Kitab itu dikarang di Timur Tengah. Islamnya normal semua keadaannya. Normal apa? Semua. Sehingga tidak apa-apa dengan syarat-syarat yang detail tidak apa-apa. Coba kalau di kondisi seperti di pedalaman mana itu Kalimantan, pedalaman Sulawesi. Itu mungkin kalau betul sombong, kalau nanti ngipi ketemu Syafi'i itu dekat Ka'bah. Ya karena itu saya itu sampai pulau sholat. Karena saya punya kepentingan menanyakan itu. Nah itu yang dan dalam kaidah Syafi'iyah itu ada kaidah ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Jangan kalau tidak bisa ideal terus ditinggalkan sama sekali. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Dan misalnya tiang pemergi terputus. Orang ketika fardu itu kan basuh tangan sampai ini apa? Mirfaq nih, mirfaq nih. Sikut ya. Kalau ini terputus, terus gue terus raiso ngilah. Lah mahalul fardi gon fardune hilang, saya kira sabar basuh tangan. Uang tangan sing wajib hilang, berarti kewajiban basuh hilang. Ora ono ngene fikih ini malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Berarti ketika tangan ini hilang sak menten sing dibasuh mriki. Paham nggih? Paham maksud. Padahal cara teori kan mahalul fardi hilang kan kudune fardune hilang. Tapi tidak ada dalam teori fikih malah yutraku kullu, la yutraku kullu. Ono wong misale sikile diamputasi nganti tok gares. Berarti makhluk fardira hilang, yang mata kakinya hilang. Ya tetap dibasuh seadanya. Mereka malah hidroku kullu, lah hidroku kullu. Ya anak nulis taklim mutalim, kan syaratnya murid itu di sopan, anak gurunya ngadeg, macam-macam. Tapi anak-anak ruhin, lah hidroku kullu, lah hidroku kullu. Ya satu anak-anak. Akhirnya pakar-pakar fakir ngadep kalau tetap meriah. Waduh. Orang nyongkok, ono wong ngerti fikih nanti kok jenengan cangkem kok. Wong apa Jumatan kok kakean apa? Saran. Lha wong nang pedalaman kepen Jumatan luar biasa protes kiai Pak Yai Jumat-Jumat kok salat apa? Ngene kok protesnya sederhana. Tapi dekne nakalan santri kula nakalan kok dibantah kiai fikih aja. Muni mun dawuh Gus Pak. Wah, mboten wonten kula. Ya enaknya wong alim terkenal ya lumayan gue weden-weden maksudnya. Padahal gue rasa tau yang ngawur tenan, maksudnya ngawur tenan, pokoknya butuhku uang seneng pangeran selesai, bukan ruwet dengan.
Akhirnya Jumatan. Ngoten niku kok angger kawasan niku kayu nentek iki pindah. Jadi boten mustahil kan? Mau betul wala urang keriting. Gak tahu nasib apa. Ganti saiki. Yo urutan pedalaman. Tapi aku yakin temen mati mlebu swarga ora kok larane ngono. Oh, ini kiai idola niku lho perkarane kene mentak oh ya hukum-hukum. Nate ngaji daerah khatam pedotan terus. Wong tuane melarat nonton terus ana imigrasi daerah terus walhasil gak dua batu terus niku pedalaman nih. Jadi kadang kitab dikarang itu ada kondisi tertentu. Lalu kalau sering matur teng putih-putih, umpama takrib diwaca ning Indonesia itu bener. Mulane wong Indonesia gampang alim piye wae iku ana tepakane. Misalnya waktu subuh dimulai sangka tuluul fajri shadiq. Kok entake nek ana tolaati samsu. Srengenge meledak. Waktu ngasar nak zilusya mislahu terus luwih sithik. Entake wektu asar nak srengenge surup. Jajal kitab itu mbok waca ning gone kutub utara, kutub selatan. Oh, aku jarang, oh Pak Yai bohong, nggak ada mataharinya kok semua hukum bergantung matahari. Ya, ngeluh saja. Sebetulnya. Jadi ini bukti bahwa sebuah karangan fikih ya tetap dikarang sesuai kondisi di Mekah. Nah, Mekah ada khatul istiwa, katul istiwa, kebetulan di Indonesia ada katul istiwa. Coba kalau kitab takrib masalah waktu waca ning kutub. Wah, poso itu mulai fajar nganti srengenge surup. Surup terus mbak. Habis kan? Ayo ya. Aku itu wong alim udah bantang cara takrib enak, ora takrib karo aku. Oh, dadi ora takrib nganti bosen. Nganti mergo ora sing genteni kok bantah takrib. Jadi biaya Indonesia itu nak bejane delalah waktu-waktu itu bodoh be Arab mergo ono khatul istiwa. Dunia mana saja yang ada garis khatul istiwa itu waktu polanya sama. Rata-rata 12 sampai nopo 12, siang 12 malam. Tapi yang enggak diliwati khatul istiwa ngeri. Nah, jajan saya kemulang ning kutub waktu zuhur iku nak srengenge lingser sangka tengah. Srengenge ora ono, tengahe ora ono. Wani kula suwun nggih terus pentingnya ngaji ngoten niku malah yudraku kullu iku la yudraku kullu wonten sing kaya al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Lan wong nek ora iso hafal Quran kudu hafal juz 30. Nek ora iso ya kulhu pokoke ana sing hafal. Lha mergo aja terus ora hafal 30 juz terus ora hafal ya pokoke bangsa blas disalahno syariat. Nah saya itu sering fatwa teng desa kula, wong nak Idul Adha iku minimal nyembelih pitik ta bebek. Nak ora ya pokoke sing penting aja tikus. Nggih kula 2005, kula bohong 2005 teng Narukan. Bapak wafat itu 2005. Kula Idul Adha pertama nyembelih wedhus wedok, kedua aja wedok mergo murah. Nggih pikir, tapi kula terkenal ngalim dadi ora ono suami protes. Lho Gus kurban kok wedok, jare sapa kurban mayoran namanya. Karena pikiran saya sederhana. Tomak itu dosa, hasud itu dosa niku kok. Misalnya nggak contoh gampang, saya itu punya anak 2. Misalnya umumnya santri ini ada anak loro atau lu caci lek udah tomak. Nak nganti kue nyembelih popok blas. Terus panitia masjid rambagi kue ngumpat-ngumpat, lali wong hasud. Tomak ya keliru. Tapi nak anak mbok tukono ayam atau bebek kan ndak tomak. Selesai kan? Bojo ora perlu bedundel nyalahno panitia masjid rambagi nopo daging. Itu satu. Terus aku saat itu hukumnya Islam wis ngaramno poso jebule tetep tempe kan saake. Tanggal 10, 11 sak haram poso. Mergo Nabi dawuh yaumu uklin wa syurbin itu hari makan. Jebule ya orang tuh daging kok masjid mau tempe. Nah mangane tempe ora musibah nyalah-nyalahno panitia masjid. Wis ngono salah kok bapake medhit. Coba kalau aku edama la yudroku kulo la yudroku kulo. Wis nak wedhus poel 2 juta kelarangan ra kuat. Wis tuku daging 100.000. Untuk doa, untuk ke masjid paling 1 kilo. Dia 100.000 untuk daging 1 kilo. Keluarga seneng, gak ada hasud, gak ada tomak, gak ada menfonis orang lain. Pengiran seneng. Mereka kadang ngaram mau poso, ada makan. Alhamdulillah semuanya gak mikir kuat. Wah bener Gus Bro, jadi itu gak tikus, ya sebuah tikus. Wah sana nih.
Jadi ulama itu harus punya hitung-hitungan, ojo kok malah idroku kulu terus idroku kulu. Ini kok iku kok kan mazhab Syafi'i malah idroku kulu la idroku kulu. Jangan sampai kalau nggak ada sama sekali terus total. Saanane. Lane sing ngaji niki mulai jeng ben Idul Adha. Pokoke pitik cek bebek, pokoke ditikos mon pesen kula niku. Ojo terus ora tikus tapi ki curut kos. Ya maksudnya sementing halal lah soalnya apa kono sementing nopo? Halal. Lha iku sing dilupakan tengene mazhab Syafi'i. Orang ngira yang ada di takrib itu panduan ideal. Nggih panduan nopo? Ideal. Di luar itu ana kaidah malai droku kullu la yutraku kullu. Jadi contoh paling gampang tengene asbab ngene mau. Ana wong makhalul fardhi coplok, misalnya tangan tercoplok sampai sini. Ora iso kok ngomong saiki sing wajib ilang ya ora usah basuh. Tangan ora ono ngono iku malai droku kullu la yutraku napa? Jadi cara kula nggih nek ana daerah-daerah terpencil nek sing kepen Jumatan nggih mawon Jumatan. Sementara intikal napa? Mazhab. Nah nek ini misalnya sungkan Imam Syafi'i ditulis, maaf ya mazhab Syafi'i ini sementara. Ayo ditulis mawon. Maaf, ini sementara. Paham nggih? Sementara mohon maaf karena masyarakat gak mau zuhur saat hari Jumat. Banyak ragilum tenan, nah masyarakat, wah ini nanti penelitian kan ragilum tenan. Kalau tanya masyarakat situ yang di Purwodadi, Pak kok betul dhuwur mawon, jenengan malah aneh, Jumat kok dhuwur jadi. Wah, aku dianggap sing aneh apa nomor. Wah, jadi sing ngoten mawon, soalnya dianggap sah karena mazhab Hambali, mazhab Malik itu sholat Jumat itu 6 ya boleh. Pokoknya mayu qalu lahu jam'un. Makanya ada yang bilang 6, ada yang bilang 10. Artinya gini tuh. Nak sholat jamaah kan 2 cukup. Tapi masalah Jumat dari kata jam'un, pokoknya ada kelompok. Lah kira-kira 6 walu darah ini kelompok. Itu cara berpikir mazhab Sinten Ahmad bin Hanbal. Lagi pula hadis tentang 40 itu tidak ada, itu hanya perkiraan Imam Syafi'i yang mesti darah di kelompok itu 40. Tapi masalahnya kan sama-sama tidak ada kepastian hukum. Sehingga ulama banyak yang bilang 6 juga boleh, 10 ya boleh. Pokoknya aja loro kurang jam'un. Paham ya, malah dari Jum'ah kan mau dikai ta'atanis sebagai lafad mufradnya jam'un. Itu cara berpikir Imam Syafi'i, napa mazhab lain. Terus kalau suwun gitu, terus lewat ngaji niki orang itu punya kenangan nak pancen tahu ning donya kowe disawang Allah, tahu meyakini Allah ya Hanan ya Manan, niku sok ben mlebu neraka gak pantes. Ya soal kowe tahu dosa wae ono 1000 tahun kan. Lha kan direspon Allah sak usah pinten? Ya 1000 tahun Allah, bedikane selawase. Lu bedikane selawase. Lumayan bar 1000 tahun napa? Lolos. Lalu nak loro iso lolos, nak soal khusus 99. Mosok 99 ora ono sing mlebu ta. Ya masalahnya orderan. Ayo semari ramanti ono sing ngundang, ono sing ngekeki mangan, ono sing nyangoni. Lha iku semari ramanti. Wiridan waktu usaha saniki tren-trenan. Api-apian pujian, api-apian servis. Niku ramanti niku ya setuma apik di Bang Rawiridan ngono ae. Ini jelas ya riwayat hadisnya ngendikane pangeran ini asma'uhu fi dari dunia yaqulu ya Hanan ya Manan. Jadi aku pernah dengar dia pas di dunia pernah wiridan ya Hanan ya Manan. Semuanya kula suwun lewat ngaji niki dadi aja main-main mbek ngiling-ngiling sifatnya Allah. Kados kula sakniki aja tambah tuwa, tambah ngertos. Niku sifatnya Allah paling seneng ku az-zahir, sing jelas. Ini macam-macam. Nak saya Abdul Qadir kan tis'atu alfat al-mukhid ar-rabbus syahid pokoknya tis'atu apa? Alfat ya macam-macam, semua ulama itu punya masrab sendiri-sendiri, punya rasa sendiri-sendiri. Nah gua hingga detik ini az-zahir di gua berapa turun ngoten ya zahir zat yang begitu jelas keberadaannya karena yang lain itu tidak jelas. Bumi ya tidak jelas, bumi itu wujud tenan taurah ya roh, bahkan kalau napas usul itu sampai ini wujud tenan taurah ya roh mereka sehingga zahir itu apa? Allah mulai Rabi'ah Adawiyah aku mangkal tenan jenenge Mungkar Nakir. Kulo tersinggung tenan. Tegene kitab-kitab dunia wali Rabi'ah Adawiyah pas mati ditakoki Mungkar Nakir marbuka. Nangis den. Ya Rabbi ini hambamu aneh betul. Masa di dunia masih ada yang tanya siapa Tuhanmu? Bukankah engkau zat yang paling jelas? Tapi ini dua kaulan jenenge naif terserangket marbuka. Malaikat Mungkar Nakir bingung wae piye ya.
Jadi dianggap satu kesalahan, satu keanehan. Allah itu az-zahir begitu jelas. Menangis dari Allah kok tesewon dan kawulane jenengan sing takok pangeranku sih. Menangis dan akhirnya bukan aja balik pangerannya mau kok buat takok. Payah mungkar nakir payah. Jadi di dunia wali itu sing gugat mungkar nakir gak ada. Nah sing masyhur nggih nateng aku nggih Imam Sibawi bareng takok imar rebuka niku makne niku makrifat tak istifham. Mungkar nakir atau kaji alfiyah. Takok imar rebuka. Mungkin riyen makne niku mausul napa mukada. Nama istifham jarwa. Mungkar nakir pusing. Walhasil akhirnya gak ditakoki karena mungkin akhirnya gak siap jawab nahwu tadi itu. Akhirnya matur pangeran ya Allah niki sebuti. Terus Imam Sibawi ditakoki pangeran, nak cara kowe isim makrifat iku piro? Sing paling makrifat apa? Allahu a'raful ma'rif. Kabeh sak donya iku sepakat. Imam Sibawi mlebu swarga mergo nate fatwa Allahu a'raful ma'rif. Lafat Allahu ma'rifate isim makrifat. Artinya lafat yang paling mudah dikenali. Artinya sangat bodoh orang kalau tidak kenal Allah karena Allah itu a'raful ma'rif. Baru kayak darahnya Allah a'raful ma'rif dia ini min ahli jannah. Nah, mengenai pulau ini fatih Allah paling senang az-zahir zat yang begitu jelas. Kalau betul sebut di zaman saya ada, saya itu tidak siapa-siapa, tahu-tahu ada. Ada saya ada kehendak saya, nanti mati saya ada kehendak saya. Setelah saya jadi tanah ya ada kehendak saya, nanti bangun lagi ya ada kehendak saya. Artinya yang paling nyata dalam diri saya adalah peran Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya saya nyifati Allah itu paling gampang az-zahir. Dan saya nanti akan mengikuti Rabi Adawiyah saat ditanya marbuka. Itu sudah tak ancam jadi nanti akan tanya. Termasuk dalam rencana saya itu. Oh, menangis Rabi Adawiyah. Tersiksa dia. Kok wonten Gusti kawula jenengan sinten jenengan sinten? Bukankah badhe jenengan paling jelas niki dua kawulan jenengan wah jeneng cek takok sinten pengira. Nangis deh. Bukan aku kok piye wah. Mane seneng bukan aku tenang mawon. Sama bisa pakai konsepnya Rabi'ah napa? Adawiyah. Bisa pakai konsepnya Imam napa? Sibawi. Luwih ruwet nah Imam Sibawi karena roh aku bareng kok gitu loh. Ada ngapa leman istifham mbek man mausul mati. Kalau Imam Malik dak itu masyhur. Imam Malik itu punya murid setia, terus dia mati. Ya mati betul. Itu wamin kalau mati Imam Malik itu. Keramatnya Imam Malik itu ada seorang wali mimpi muridnya yang mati itu ditanya mungkar nakir marbuka. Terus Imam Malik datang, misluhu yus'al. Iki zaman yang dunia aku bakasan wis halal haram masalah furu ya kok mbok takoki marbuka. Maksudnya ini dunia bakasan halal haram hukum-hukum detail roh malah trimo mbok takoki marbuka. Akhirnya ditinggal mbek mungkar nakir. Sama aneh. Cara kasarane bangun Islam mu'alaf tapi petakoi. Jadi itu mungkin orang boleh tidak percaya keramatnya wali, tapi dalam dunia Tuhan itu mungkin karena sifat rahmane Allah itu mungkin sekali memposisikan manusia itu begitu terhormat. Mergo ana sejarah riyen Adam niku malaikat natekan sujud teng Nabi Adam. Jadi manusia keren tenan, manusia satu makhluk sing malaikatnya tahu dikengken sujud. Dan saya kita dini ini, mereka dewa no makhluk. Presiden penting, menteri penting, rukunnya KPK Polri penting. Sementing rukun mbek pangeran goblok. Kowe gumun ana kiai resah gimana Gus KPK sama Polri kok ngene. Awakmu wis rukun mbek pangeran ta ora? Hubungan mbek langit itu sinergis ta ora? Lah apa mikir dunya. Oh kiai lagi kok mikir dunya. Biasa, enggak ada apa-apa. Yang sempat mikir hubungannya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu soal kok wis para pangeran sih ana khitab kon melok dadani, tapi kan dari atas ke bawah. Misalnya wis usul pangeran terus pangeran ditugasno, ya wis aku titip kalau aku ning bumi ya melok-melok dandani. Tapi kan niate dadani ora resah, ora gelisah. Sok dadi analisis. Ora tauhid blok-blok. Ora apa-apa. Tapi parak saya mbek pangeran, hubungan mbek pangeran piye? Kowe ora usah resah.
Rukun ngaji ku ngrungokno ta ora turu. Ora usah resah ngono. Kowe eling iki kawulane Allah, kowe dititipi ning rumah. Lah engko terus Allah ngatur perintah sing apik mek kawulaku, terutama sing gelem ngaji. Pesane Kanjeng Nabi ku sok mben aku kapundhut jare Nabi sok aku nak mati, nak ana wong golek ilmu fahayyuhum, mongko hormati. Mulane ketika Abu Dzar semua ini hadis sahih, semua sahabat nak ana tabiin golek ilmu, marhaban biwasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ambungi bathuke. Perkara ini iki wasiate Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi badhe wafat sempat ngendikan sumben ana wong golek ilmu mergo ora menangi aku. Takoke mbek kowe. Nak takok ning kowe fahayyuhum mongko mbok hormati. Hayyu sing kata tahiyah. Mun cara ruhin kok sahabat Abu Bakar menangi diambungi bathuke. Marhaban bi wasiati Rasulillah. Nah, kula ora wong Arab kene ambung bathuke ruhin innalillahi wa inna ilaihi. Orang Arab diambungi. Lepas itu gue sering diambung ke ulama-ulama Mekah. Bareng ngerti kula alim sering diambungi. Tapi nak wong Jawa kan gak usum. Mulanya ono salaman abung-abungan cari salaman apa? Arab deh. Biasanya bedak kaji deh. Wong kaji wong enggak. Nak kaji salaman biasa nek berkaji salaman apa? Arab. Kalau berkaji ono tamu cek salaman Arab bingung. Paham gitu terus. Ora usah resah pertentangan Polri mbek KPK ora usah resah. Iku kabeh kersane wis biasa mawon. Pikir dhewe musolaham mbek pangeran. Hubungan mbek pangeran piye wis damai ta urung? Isih tukaran ta ora? Langit mbek bumi wis damai ta ora? Tawarai nggih carane seneng pangeran lewat ilmu sing bener nggih, semesti diridani Allah. Ngeten nggih. Misale ini jembatan. Iki ora tenan. Ben sampean tahu satu dua kata sing dadekne para pangeran. Misalnya Syabul Qadir masyhur milih kata al-muhit napa? Al-Mukhiddat yang meliputi. Ini misalnya jembatan. Ini rumah tenan ben sampean tobat. Ini jembatan. Jembatan ini ditata sekian saka, sekian tiang panjang. Di sini ada malaikat banyak atau donatur atau siapa saja. Terus di sini ada mobil mewah, nggak ada kerusakan sama sekali. Supirnya ahli. Ketika lewat melintas, itu katanya supir atau kata analis atau kata siapa saja sing goblok. Mobil ini selamat karena supirnya pinter, kendaraannya bagus. Tapi itu menyinggung perasaannya Allah, menyinggung perasaan para malaikat. Karena kata kunci daripada hukum hakikat adalah kata malaikat yang jaga jembatan ini. Mbak mobilnya apik, supirnya apik, ini nak tak butuh selesai. Jadi cara malaikat ruhin iso ngeloni bojone nikmat, iso mangan bakpia nikmat, iso mangan tongseng nikmat. Itu kuncine sitok, mergo gak gempa. Lha iku klirone kita kesuwen darani pakanan enak mergo bojo gelem, pakanan enak. Padahal cara malaikat mergo gak gempa. Kuwi iso ngeloni bojo pas gempa. Kuwi iso mangan sate enak pas gempa. Nah di sini ini pentingnya ngaji surat Tabarak. Allah ngelingno. Allah itu sing gawe ja'ala lakumul arda dzalulan famshu fi manakibiha. Bumi digawe stabil. Nak bumi digawe stabil lagi famshu fi manakibiha. Wong iso mlaku, ana mobil, ana bis, ana macam-macam. Wa kullu rezeki wong iso mangan. Dadi nak ngono kuncine wong iso mangan cara malaikat pengatur stabilitas bumi kuncine ora ana gempa. Lah malaikat itu ratusan tahun. Ora dihitung termasuk sing nopang nek mate omangan. Mulai tersinggung niku. Kan sing maksud. Lah ulama ora koyo kowe. Dadi nek ana ulama kelon utawa mangan pikirane di antara unsur nikmat karena malaikat enggak goyang bumi. Kan yo maksud. Malah Allah nate mudat-mudat nikmate disebut manan. Manan mudat-mudat ben wong sadar innallaha yumsikus samawati wal arda antazula wala inzalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Semua kenikmatan di langit dan bumi itu bergantung langit bumi stabil. Saiki misalnya presidennya adil, KPK-nya apik, Polri-nya apik, bumi-nya goncang. Ayo wong iso tenang to ora? Ana hujan apa jenenge sing asteroid gitu. Asteroid misalnya. Gak iso. Lha wong alim yang paling roh, hukume Allah niku paling roh. Mana pe mangan iki bismillahirrahmanirrahim. Mangan ora pati tenanan runtusen. Kulo sering diprotes bojo kulo, wis masak enak juga aku mangan. Ya kulo kadang nerangno gak iso tak terang sesuk terang. Kowe ora rasane dadi wong alim, wong alim cepadak ora ngomong mangan enak terus wahab berklekek iku wong bodoh. Lha tapi apa ero kok bodoh iku. Ben tau nek emak uripe ben tau.
Mulane surat Tabarak nerangno, awal wong iso mlaku, awal wong iso. Nah, wong saiki kan gak wong iso mlaku mergo gak lumpuh, wong iso mlaku mergo gak pincang, mergo gak stroke. Pertama wong iso mlaku meskipun ra pincang dimulai ja'alalakumul ardo zalulan. Dalul gampang diliwati. Lagi famsu fi manakibiya. Wong iso mlaku. Lah iso mlaku donya stabil wa kulu berizki. Tapi gak tau mikir ngono. Lha iku enak dadi wong ra ngalim. Tapi kan gak parek-parek pangeran. Perkara unsur terpenting cara pangeran, cara kowe ora penting. Wong ngerti dhuwit ya ayam. Wong iso mangan enak. Tapi jare malaikat bumi, ayam bergantung aku goyang ta ora. Aku ora tau mbok elok. Elok. Lho kowe riyen dijanggal be bapak sering mate khai, kula gede ijazah kan mate khai malaikat karubin. Bapak napa sederenge subuh mate khai malaikat mulai karubin, Jibril, Mikail, Israil ini janggal, tapi contohnya mboten janggal. Mboten janggal memang malaikat ini ikut pegang unsur. Mulane Allah ngitung nikmat innallaha yumsikus samawati wal arda antazula wa in zalata in amsakahuma min ahadin. Tadi mulane jare ulama-ulama saiki kuncine kowe iso kelon nikmat iku selain bojo mayu gelem, perkarane ora ono napa? Gempa kan? Kowe iso kelon pas gempa. Berarti kira kelon kan terus malaikat ampun gempa. Enggak apa-apa, sementing ngakoni jasane. Mulane wong sing maca surat Tabarak aku dijamin selamat kok azab. Perkara ini gak mungkin wong di perasaan koyo ngono disiksa pangeran. Lan terus ana ayat amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqa. Amsaka rizqa iku gampang cara pangeran ngekang rezeki. Wong iso stroke, iso ana gempa, iso ana hujan meteor, habis dunia ini. Tapi wong saiki bergantung mak presiden baik, menteri baik, KPK baik, dunia sejahtera. Jare malaikat bagian langit bumi, jare sapa? Langit tak cekli beracep ratusan tahun malah rata mbok sebut. Lah makanya ini malaikat ini menjadi pendendam supaya siap meremuk kamu. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, bumi nak di ana wong mati, wong fasik mati, bumi seneng. Aku suwi arep-arep ngrengkuh jasadem. Mergo kowe bedigasan ning dhuwurku. Saiki wis kecekel. Wis dendam. Ane saiki untuk menghentikan dendam itu mulai ngaji niki sadar nikmat yang kita ada sekarang bergantung sekian sistem termasuk melibatno para malaikat sing jaga langit lan jaga napa bumi. Mulane wong alim riyen kenapa mate khai malaikat wong malah nyoal malaikat Fatihah iku wong alim nyerepon terangno wangel. Lah sing mate khai ya ora alim gak iso nerangno lah iki padha ae lha wis sembora roh guys. Sekena padha dine ora roh. Paham gitu, terus kalau suwun lewat ngaji niki. Lah itu makanya Syekh Abdul Qadir milih al-muhit bahwa Allah itu meliputi di semua sisi kehidupan kita. Sampai beliau ngendikan demi Tuhan saya tidak pernah makan illa kilali bihaqi alaika kul dan saya tidak pernah minum illa kilali bihaqi alaika isyrab. Maksudnya begitu, bahkan saya untuk makan saja nunggu izin Allah, untuk minum saja nunggu izin, karena kita makan tidak butuh mulut dan makanan enak, butuh sekian kestabilan yang diatur sekian sistem. Hasil kita butuh al-muhit, butuh Allah nama al-muhit, yang meliputi semua kehidupan kita, semua sistem yang kita alami. Anak sekali mau tenan wali, jadi wali itu yura enak. Perkara ini mau pemangan meriang, runtusan, panik, be Allah panik. Pena yura wali, tapi sebenarnya, tapi wali ini ruwet ini kan ya, sebenarnya swarga. Soal pengumuman kedua yang senior untuk mangkel loh, tapi hukumnya pangeran. Para wali masuk surga, terakhir para penggemar amal rapodo memodel penggemar. Jadi ulama itu hafal Quran, hafal hadis. Pengumuman kedua jebule dan para penggemarnya juga dia. Kalau ada modal ngatur aja, itu rahmati pangeran. Mulane penggemar ku enak-enak wong, enak-enak wong. Ora perlu dene melok ngalim melok tahajud kok repot to. Repot. Jane saya tak pikir wong alim-alim ya ora siap pengumuman, tapi iku aturane pangeran wis gelem ra gelem. Lha kan masyhur tengene hadis-hadis. Sampeyan kalau tak percaya lihat di Fadhailut Ta'lim. Itu nanti para aulia, ayyuhal aulia udkhulul jannah masuk.
Ayyuhal ubat udkhulul jannah masuk, ayyuhal mujahidun udkhulul jannah masuk. Ketika ulama mau masuk, ada Allah di stop. Kifu, kamu berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u, yusfa'lakum. Jadi yang diberhentikan di pintu surga itu hanya ulama. Orang mujahidun langsung surga, orang ubat surga, orang-orang ahli baik surga. Tapi ulama dihentikan sama Tuhan. Alasannya kifu, kamu harus berhenti. Fa innakum inti bimanzilati malaikati. Isfa'u yusfa'lakum. Kamu itu seperti malaikat saya. Kamu beri syafaat sama orang-orang mencintai kamu. Kamu akan diberi hak apa? Syafaat. Aku sering ngaji temen dia. Masalahnya ulama nak kuatir reso balik itu tetap milih kopi. Tapi kali kulo kenyafatir kan. Waduh gue ini orang jalannya bener. Kita secara fashion aku milih mobil kan. Daripada reso balik. Oh malah repot tuh. Betul Gusti, betul banget. Tapi itu nyata tuh. Saat-api ahli ibadah itu tetap salah kata. Tapi saat keliru-keliru ulama itu bener kata. Niku kan ada satu hadis nih kitab-kitab nih. Ketika ulama tidak bisa mengamalkan ilmunya itu nanti kan disiksa pangeran sampai tandaliku aktabu. Ususnya brodol-brodol terus muter neraka. Bareng muter neraka jadi tontonan. Kena apa jenengan kok ngalami ini? Terus ulama tadi bilang saya memerintahkan ma'ruf tapi tidak bisa melakukan. Saya mencegah kemungkaran tapi tidak bisa meninggalkan. Akhirnya jadi nyanyiannya ahlun nar. Ketika dinyanyi ahlun nar Allah tersinggung. Akhirnya Allah datang ke neraka itu. Inni lam adho ilmi. Saya tidak pernah meletakkan ilmu saya supaya menghinakan kamu. Saya meletakkan ilmu di dada Anda karena saya ingin menghormati kamu. Udkhulul jannah, kamu sekarang masuk surga. Jadi dia hanya diazab karena kesalahannya dia, tidak kurang islami perilakunya. Tapi dia bawa ilmunya Allah, makanya tidak pantas di neraka. Saking karomah ulama sampai begitu. Makanya menurut ulama itu jujur. Buat raiso ngelakonilah hukum tidak boleh rubah. Lalu kalau pede mau raiso ngelakoni, kalau jarang sholat witir tahajud. Tapi tetap darah nih witir itu sunat, tahajud itu sunat. Nah, orang protes Gus dengan dia atau tahajud. Tapi semari carane tahajud itu aku, sing nulis donga tahajud itu aku. Tetap sahamku apa? Mana kuarin kata, kancane Ibnu Hajar Al-Asqalani ora tau tahajud ora tau witir. Anggere ana kaapiane Nabi papat ngakoni telu, nak telu ngakoni loro, ditakoki. Kenapa ora tau sempurna? Mari kaya Nabi, ngene cukup. Banyak ulama begitu. Jadi jangan, karena ulama tadi asal nggak merubah hukum ya. Paling repot sekarang banyak ulama merubah hukum. Itu ngeri. Misalnya seperti gini ya, ngaji itu ya kesunatan ngaji ya begini ini. Iri dua buku misro dulu kalau Nabi ngaji ya halakoh ngaji aja. Kalau MC, rano pidato, rano sambutan yang ngaji saja. Tapi sekarang ada sekedu gitu kita nentang nggak bisa. Kok gede ya kena aku siar. Kok setuju ya kena mau apa ngaji repotnya. Panitia dukung pun nyangoni piro, pantas piro. Jadi repot. Kadang ulama di sini buat untuk ngaji, untuk ngamuk barwes. Langsung ngaji. Murid lamarin kerong ngaji, wadah sing ngamuk. Wamen ulama ngaji tek Abu Dzar yang terkenal ngamuan, sahabat terkenal ngamuan anak ngaji Abu Dzar. Itu hampir ngaji mesti bubar. Wah, tinggal ngaji mesti bubar. Muar karane pertama ngamuk deh. Mulane dekne sampai darani anggere ono ngaji kok sing anut akeh iku ulama maling. Kena apa? Nanti dinut wae berarti ra jujur. Lah iku mah sing ngaji wae. Ibu apa sing ngaji wae? Ya kritik-kritikan. Ya Abu Dzar wek seneng. Ibu Umar Ibnu Abbas. Dari Abu Ibnu Abbas senengnya ono ngaji kok nganti bubar lan niru Nabi orang niru yasiru wala tu'asiru. Dia tahu ketemu. Kenapa sing ngaji kowe cek akeh? Mesti kira ngomong hak. Waduh. Jadi ulama riyen di benten-benten. Sama seperti sekarang, tapi gini wow, ulama itu di kelebihan, asal ilmu itu tidak dirubah itu pasti baik. Misalnya zina, arani haram ae. Dosa gede. Hukum rajam wajib. Sekarang Indonesia tidak ada hukum rajam. Ya tetap ngomong wajib. Gunanya adalah nanti begini, saya kemarin diminta ngisi ngaji di kajian saya bilang hujahnya ulama itu misalnya begini. Sekarang tidak ada hukum rajam pada orang zina. Oke, kita nggak apa-apa, nggak ada rajam.
Tapi kita bisa bela hukum rajam. Saya ulang lagi, kita bisa bela hukum rajam. Sekarang pembunuhan yang karena menuduh suami selingkuh atau istri selingkuh itu berapa? Kalau ngertos di TV mawon ono sing dipateni dilebokno sapi tank sampai dilebokno LPG nopo 25 nopo kilo. Artinya sebetulnya kalau dihitung sama. Andai kan rajam dilakukan paling yang mati berapa? Toh syaratnya jelimet harus ada 4 saksi sing roh langsung. Paling yang mati 10 tidak mesti, saya Indonesia tidak mesti. Mereka boleh seksi papat itu sedengis baru ya bolak-balik. Nah, tapi ketika rajam tidak diterapkan, hukum liar yang mengarah ke pembunuhan karena cemburu, istri membunuh suami. Karena cemburu, wil membunuh mbok tua. Karena cemburu, mantan suami selingkuh lagi diracun. Nanti juga pembunuhan karena keliaran sosial, keliaran hukum alam, sama karena rajam kira-kira banyak mana? Banyak hukum sosial. Ya paling enggak kita punya hujah. Lah itu ilmu mulai iso dilakoni lah omongno. Paham ya maksud? Paham ya sih maksud? Jadi misalnya rajam enggak bisa kisah juga sama. Orang bunuh itu kan harus dibunuh kecuali ahli waris maktulnya ngampuni. Terus kita ada hukum begitu. Orang membunuh hanya di penjara. Sekarang gara-gara tidak ada hukum kisos, pembunuhan begitu mudah. Kira-kira hasil yang terbunuh karena kisos sama tanpa kisos terus pembunuhan menjadi liar banyak mana? Banyak karena liar. Nah setidaknya ulama itu gunanya ngomong-ngomong kan gitu. Lalu disebut qul falillahil hujjatul baligh. Nah ini makanya ulama itu sebenarnya masih jadi tontonan rokok tetap dintas oleh pangeran karena sing dititipi ilmu pangeran nerangno hukumnya Allah. Kan tugas ulama itu ngomong terus. Kalau sangat ada setuju, pokoknya ngomong. Kata semua kalau ngomong terus. Ketika orang nganggep kelon kowe enak mergo bojone gelem. Ketika wong nganggep mangan kowe enak mergo pakanane enak, suasana lagi damai. Iku ulama ngerti ini bergantung bumi stabil, bergantung enggak ada hujan batu. Jadi ulama itu semua famsu fi manaqibiya lagi wa qulu rizki. Kan kalau kadang disungkan mbek bojo kula pas lagi masak enak senengane kula pas usul. Waduh, matekno wong. Ya. Ora iso dipaksa mangan HP rukun glegeken bener saged. Rukun wae enak kami copok muangan. Bariku glegeken metu omah rokokan. Niku mun makome dhuwur. Maksudnya mun makom ngawur dhuwur niku men. Wis ra ono pangeran ora sapa-sapa, pokoke anane alim ngono wae. Ya tapi Allah maklumi, gitu yang dia ngotot niku Allah maklumi. Nyatanya jadi urip nganti sanik kan. Jadi eling-eling kena apa surat Tabarok begitu spesial. Mergo semua nikmat sing dunya niku bergantung bumi langit dalulan, dalulan lagi famsu fi manaqibiya. Nek wis stabil kabeh lagi saged mangan wa kulu rezeki. Ngono wae bar mangan deleng wa ilaihin nusyur. Mbok bar mangan tengah-tengah eling kok iki ya tetep mati. Masih cari mangan demi ketahanan hidup piye nek wis mati ya tetep mati. Buat dokter saat dunia muni kita makan untuk ketahanan hidup. Nah mesti nak di logika berarti setiap yang makan tidak akan mati karena melakukan hal yang bisa menahan hidup. Tapi nyatanya tetap dawa mati ya tetap mati. Nah mulai bahwa kulum rezeki terus ayat wa ilaihi nusyur. Akhirnya ulama nak mangan raisa dan menunggu ketahanan hidup. Ya sih kegiatan teman. Orang enak wis ngadu kula dadi ulama ora enak. Wis ngajinya angel, nek wis alim usul khosyah ora enak. Ini disebut Allah nazala ahsanal hadits kitaban mutasyabihan mathaniyat taqsha'iru min hujudil ladzina yakhshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Jadi Allah nurono Quran, sing Quran iku nak diwaca ulama atine begidik miris, taqsha'iru miris. Saya mirise nanti kulite iku gripil-gripil kaya jeruk. Taqsha'iru nanti kulite mengkerut kaya jeruk. Barang wis mengkerut wedi terus summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Akhire kabeh dibalekno ning Allah. Akhire wani nikmati sego piye paringane Allah kudu dinikmati. Bariku wedine, bariku seneng men wis ngono terus. Jadi penak dadi wong awam. Wah, ini masakane cocok iki. Memangan glegeken bariku rokokan. Bariku len kancane nelpon mbek rokokan. Pangeran wis ra kanggo blas. Ya kok masyaallah.
Lah ya ana ora ngono ku ora oleh gedeng malah ya Allah Gusti cek rahmane jenengan wong ngono kok mbok barno. Nyoro dadi ulama ku nyoro. Men kita terus niki kitab Ithaf niku kula gadah sanad niku dekat sekali. Mergo sing aran Ithaf niku abudute 1303. Terus kula niki tak hadis pinemat kula pertama tugas Ithaf niku sekitar 3 tahun yang lalu. Kula niku ngipi kan tugas Ithaf. Ternyata sanadnya itu dekat sekali karena yang ngarang Ithaf Sayyid Zabidi itu. Ini kalau cerita sanad sidik. Sayyid Zabidi itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Beliau ketika di Mekah ini murid jenis Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan itu mbae Mbah Mahfud Termas, mbae Mbah Mahfud Termas. Ki Abdul Manan dia anak jenis Ki Abdullah. Ini tiang alim. Ki Abdullah gada anak alim namanya Ki Mahfud. Terus Ki Mahfud gada murid alim Ki Fakih Mas Kumambang. Bersih nak tempat di daerah Budi bersih. Ki Mahfud gada murid Ki Fakih gada murid Mbah Zubair, abaipun Mbah Mun. Terus dugi Mbah Mun. Terus sanad Ithaf nak dugi kula namun 6 orang. Senyarai nang Ikhya. Jadi Ikhya itu 600 tahun tanpa sarah. Jadi kitab itu dikarang Imam Ghazali itu periodenya 450, wafat 505. Disarai setelah 1300. Niku 14 jilid sarai. Kitab Ikhya wis patang juz disarai 14 napa jilid. Wah, cara sampean sinau wis meriang ngono. Ora raine menapa meriang. Ya ngoten niku kula sinau nih. Hampir kalau nak badai tilem sinau. Dia sinau kula mboten niat pendarane alim mboten, dia asik mawon supaya saya berpikir kayak ulama. Ternyata saya dapatkan wong alim-alim sing ora tau maksiat dosa gedhe wae nyeritakno betapa masuk surga iku gampang. Saiki wong ora pati alim maca kitab ra iso mlebu swarga cek angel. Lha sing alim-alim duwe dosa mlebu swarga cek gampang cara versi beliau. Sing ora alim sawangane mlebu swarga. Ah, ya gue nanti tak ngerti tiang Gus, ibu suaku cara alim-alim gampang. Nak cara gerakan aliran aliran saya kok angel. Berkau alim roh cara ibu suaku melani gampang. Iku rapati roh melani angel. Sing ngel kok rapati apa? Roh. Sing nanti ngel berarti rapati apa? Terus pengalaman sekian cara dua dari muni-muni apa? Gampang. Melani lewat ngaji niki kula suwun. Asmaul Husna 99. Iku ada satu sing pas cocok ke awak. Ini disebut al-ismul a'zam. Nak kula mun terang-terangan milih az-zahir. Artinya az-zahir. Nggih mboten wonten sing marahi, ngoten terserah rasane masing-masing. Nak rugen napa? Paling ar-razzaq. Pas saya pola bro. Ar-razzaq. Semalam populer loh, asal bisa. Di ar-razzaq ini gitu. Jadi sementing wonten, enggak apa-apa kalau itu dadekno tauhid jenengan, dadekno senenge jenengan mboten napa-napa. Ini jelas ya dados mun kula nate waos dados ngendikane pangeran ternyata ndak napa mboten kudu terus menerus pokoknya tahu secara ikhlas ini asma'uhu fi dari dunya yaqulu ya Hanan ya Manan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ya na'budu wa ya nasta'in. Khairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. As'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali. Amarisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa hadhihi jamaah ya Allah. Rasulaka Muhammadan Rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitab wal hikmata saknaka antal aziz. Wa salli ala khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika Isa manasat wahiratan fika sidina wa salli ala anbiyaika wa rusulika wa ashabihim wa alihim ajma'in. Allahumma ya Allah ij'alna muta'akhina fika mutabazilina fika mutasafina fika muta'akhina fika ya Allah hatta nuhibbahum fika wa yuhibbunani fika ya Allah. La nara fi hadhihi dar illa hikmataka wa syari'ataka ya Allah. Wala namshi fi ardika illa binurin minka ya Allah ya Allah. Farzuqna nuran wa an yaminina wa an shimailina wa an amamina wa khalfina wa an fawqina wa an tahtina waj'alna nuran ya Allah namshi bihi finnas
tarda anna ya Allah bi maghfiratin minka wa judin minka wa fadlin minka ya Allah ya haqqu ya mubin ya zahiru ya batin ya mukhid ar-rabbu syahid fa'alu lima yurid anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulu qailun ya Allah la nahliku wa anta ma'ana wa lan nahlika wa anta rabbuna ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah.